Шупашкар гидроэлектростанци туллин ӗҫлесе кайӗ-ши? Пӗрремӗш экспертиза шыва 68 метр ҫӳллӗшне хӑпартма ирӗк паман. Шанӑҫ иккӗмӗшӗнче, патшалӑх экспертизинче. Вӑл октябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртет. 30 ҫул ытла Шупашкар ГЭСӗ шыва 63 метр ҫӳллӗшӗнче тытса тӑрать. Тӗрӗссипе ӑна темиҫе ҫул каяллах 68 метр таран хӑпартса тулли хӑватпа ӗҫлеттермешкӗн тытӑнмалла пулнӑ. Ҫав тӗллевпех Атӑл ҫыранӗн хӗррисене те ятарласа бетонпа хытарсах ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Енре шыва хӑпартма тӑрӑшса хатӗрленнӗ пулсан кӳршӗ регионсенче ҫак ӗҫсене тума васкаман. Калӑпӑр, Шупашкар станцине тепӗр 5 метр ҫӳле хӑпартсан Чулхула облаҫӗнчи тата Ҫармӑҫ енчи ҫӗрсем шыв айне пулать теҫҫӗ. Анчах ҫурхи вӑхӑтра, ейӳ тапхӑрӗнче ӑна 68 метр шайне те ҫитерме ирӗк параҫҫӗ. Ҫапах нумай пулмасть общество шайӗнче иртнӗ экологи экспертизин пӗтӗмлетӗвӗ Шупашкарти ГЭСӑн шыв шайне хӑпартма килӗшмен. Вӗсен шучӗпе 68 метр хӑпартсан Ҫармӑс енче тата Чулхулара лару-тӑру татах ҫивӗчленӗ. Ҫавӑнпа проект социаллӑ факторсене шута хурсан та тивӗҫлӗ мар, саккуна та хирӗҫлет, ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Анчах Русгидро холдингра ку пӗтӗмлетӳпе пӗртте килӗшмеҫҫӗ. Общество шайӗнче иртнӗ экологи экспертизин пӗтӗмлетӗвӗпе Росприроднадзор килӗшсен ҫеҫ вӑл саккунпа вӑя кӗме пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсем патшалӑх экологи экспертизин йышӑнӑвне кӗтеҫҫӗ. Вӑл кӗҫех октябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче паллӑ пулӗ. Алексей Иванов, Республика.